Oboroso eye n'Ensa TV oboroso bw'umugusi. Mogorobo muya omwancho muririe geteseni negie nsoko na kibwa koirire no kwegena kwanenga litukoria mbuya lya koira eye nensa Eyemo chinga kichabono maragoba litukoria chumanne ekitarikinye omutenyi no yo gatano ona gatatu omwaka chiri bubere emerongevere na etano nomo asende yange kigima gochia gokoletera Amayia buna tubukire kura chinsemo ao na buna abaliki baito bachire ase chikona chonsi ichagusi na siko yagusi iriko yasangereria kwenekya ngatwa kumanyire asenchira iyoboikerano na kwariganirie no yotokubwaterana nere asensemo ya omonwa bwebiorokererio Salome Kerubon na inche eneri na mora. Nenyora maguru ntonye bekere kende etenen nemori yarenge ngia ebwata ereti nanje nasemereti nga wono iga ina bana nere bono ngora to sendari Emori etari na magurane kobyarwa endereti omona chebino monene madakome oigoire ekigambero okisi. As principals and members of Linda Mwananchi, we came here this morning to engage with the Registrar of Political Parties regarding the reservation and registration of our name. Ekiombe kia Linda Mwananchi busio bumulike bwebyama. Mwacho murigereria na kwariganire to chake asege koro ogitari kya butambe endereti igigotoka ewodi ya Bokimonge ebunge ya Bumachoge borabo nige ngombe ya biare mori ebwate amagora abere mori yengare nige bwata amagora abera magega asaya bere bosio asogeta keigo egento yechanirie e amateyo na kubatiga bakumete ekyagera mbanya korora egekora bunekyo egenakie kone narorire getangani kuruna kitego mochigoyo egetangani kegima na nyorire emori etabwati magoronsi ibwata magora magega ayabo sitayo gakubete nande emori ene yabana chintaka nandigeire yarenge nyina bana nanje nsemereti ngongo nyerere chintaka na chiane wona yambereire muna yambereire wona enkubura maneno ore iguru nero ntomerete amangana ayo goje bwonerende nakonyete ngombe nemori tingo manyenjira tatara nyirende wono no gugumia abantu mbaje taba wono ngasinyuma omokonyi ngani ngogonkonya ngora nkonya abantu bamindu ngora nkonye gente ketinana gokerora nenyora maguru ntonye bekere kende etenene nemori yarenge ngia ebwata ereti nanje nasemereti nga wono iga nyina bana nere bono ngora to sendari wono oko semeri kwane endo tinga kwa ngocherete asamalietane Wilfred Okali Nyandieka kurweke nyoroki endereti eskuru endereti aiga nabo igo Bokimonge ward Bumachoge borabo ekina kieko negitangani giakorekanira sintu bali twakirigereire na ntwe twabete no gukumia soko nyore gekone kenga buneke iga
na ande gento nchenda asabe nkelinge gento mwanya bantu ntuto kurigereria totanya sai ngutungare mo utungubwa Eyemo ntayora borusi magoso otatiga bono rende kuyayikire ko benge nchenga buneye into abanyene turarigereria nga wandake nsemende gusekende kiana koba kenga buneke because support ne ringa niye gusirwa amagoro abocio yamanya kunyara kogonga okogonga mbuye kogonga na edaliri ende tiana koba se ng'ombe yiga turatenga usiana konyora ng'ombe kerema gusire nchira chinde nere moria entangani ya chitigoto gukumyo kona senke yiga nabo iga se familia yiga eng'ombe yenerere buna nero ngina bana yeka nere ne tabana batigaita sumucho iga chintakana so bwenge nandi nero yali ngo gosemeria sebale asokonyora ukuya na gwe support kimaisha. Ni kaunti ya Kisii nigo yabeire kaunti ya 15 nomo ase ogochakiwa gwikigambero kirakonye akugayana ebine bike ekyo kimanyekanete nga alternative justice system umuyiga uragwa n'umunakibino munene ime ya Kenya umusubati Martha Koome korengana na Martha Koome nigo ainekire buna ikigambere ke inkerente obokoreri bwokugayana ebine bike angena abantu egento kere kubwatekana nerichiko obo lyomugavana bwe county ya Kisii Omosike Simba arati tikatugo roboti urasenchira yoboikerano korasomoliketo opethwe. And now we launch the Kisii AJS County Action Plan. Can we celebrate? Bono kaunti ya Kisii niyo yabeire kaunti 15 nomo asogocha kiwikigambiro kirakonya kugayana ebine bike go alternative justice system muyigora warichkurerero n'umunakibino munene imensi ya Kenya Muswathi Martha Koome. It's a significant milestone not only for the people of Kisii but also for our national journey towards building a justice system that is more accessible, that is more inclusive, and that is responding to the needs of our people. Kuringana Martha Koome nigaenekire bune kigambere kengeretse obokoreri bwokugayana ebine ebyo angena abantu egentokera okubwatekana nerichiko. So today's launch reaffirms our constitutional commitment to ensure that justice reaches every Kenyan through pathways that respond to their lived realities. Justice is not only found in the courtroom, it's found in our families, in our communities, in a marketplace where we work, and this is really a constitutional imperative that are consistent with our constitutional values. Kubwatikana nayo nigo bono Martha Koome atebire nigo bikubwaterane kero monto eri gwikera kugayana ebina wikera kero monto oisanekire. They have to mind about inclusivity. That is why we see women, men, the youth, persons with who are differently abled. They are all members of the community. They also have to hear everybody and make notes and make a determination which is signed by everybody. Since meya mugavana bwe county ya Kisii Musika Paul Simbarati ngairoko boko cha gwekambere kyo na kwirana mbya sabu bwatani bonse banegetia yo ikeranire. Indeed, this is landmark event underscores the county's shared commitment to strengthening access to justice through community-based and people-centered approach. In a special way, I wish to extend my sincere appreciation to Honorable Justice Martha Koome for her distinguished leadership and unwavering commitment to advancing access to justice for all Kenyans. Their collaboration and commitments have played a significant role in strengthening initiatives to promote access to justice and community development. I wish to extend my sincere appreciation to Food and Agricultural Organization, FAO, of the United Nations, through their office, Mr. Sebastian and Ensa. Partnering with the ELC Court, and even today when we are launching this AJS County Action Plan,
We also continue to support the county spatial planning in the county to address the issues of land fragmentation, which is another potential cause of conflict. Boigomona chebina Joel Nkugi oyoenekia okorosi kwana gwikirani wako mrobereyo nigoaganirio kubwatirana eri konyora richibu ryo bwene. Tukiana sisi wote, wazee, vijana, viongozi na taasisi zote, hakuna mgogoro wowote ambao hauwezi kupata suluhu yenye haki. Asibona sensema yomo commissioner bwe county ya Kisii James Kamau abori yabagaka nabangina abo brachikoga ya nebyo kwenekyo bwene no bwasyoku. I would appeal our elders, our honorable elders, now that you have been given that responsibility of ensuring that justice is brought more closer to our people. Kurpoteria Ensa TV kurasikia mbereke nagia Kisii Chepethuel Machin. Nechinga kechio chukuigora kigamberekyo Amayia Kisii bono nigo okubuligwa kwa rurwe bochase omunachibi no munene Martha Koome kwenekia nkwaga chale kigambero kiekerero Amayia Kisii na kuigura bigambero binde asensemo ya Nyamarambe Nyamache amo na Nyanturago eri kwenekia obokoreri obuya kukwana na Martha Koome nigaboria boigo abakenya kubwaterana asensemo y'obutumiki bw'emitandao yekerero kugaya nebina na inchire Eyemo yo kwanguya obukoreri na kwegania gose na gokeania obukurumi robotiurwo no muriketo Frida Kerubo naso muyiga bukwigora bene ekigambiro kia alternative justice system asomo goko oba gokwenekigwa akorinde ayana maganio aruigwa neturetia bagaka elio kugari obukoreri ime county ya Nyamira boigo. As council represents Port Kisii and the Nyamira counties. As a community, we highly appreciate your noble action to consider Kisii County to practice alternative justice system. Honorable Chief Justice, we kindly request that you extend the same to Nyamira County because they are part of us in the Elders Council. Nonyana boni gumuna chibi no monene ubwagachi wikigambero gikirero ya Kisii na boigo ebigambero binde asensemo ya Nyamarambe Nyamache na Nyanturago elio kwenekia obukoreri obuya. Request you to consider constructing a modern and new law court block for Kisii, which will provide more space. This will provide more space and better services. We also request you to allow the establishment of 3 new courts in Nyamarambe, another one at Nyamache, and another one at Nyanturago, as a way to shorten distance and reduce travel expenses. Omunyakirugo o LSK Kisii chapter Justice Maeche nigagokera okubekwa gwitiritia bagaka gusonsora ebine bike naboigo kogokera aria Martha Koome abeire kagwikirania. Ekegusi, we did have what we call etureti ya bagaka. Talikuwa yona nenreje. Etureti ya bagaka. Justice abantu baminto she has established etureti ambayo tutakuwa tunaita etureti ya Martha Koome. Mkikosana munaenda huko. Thank you, Chief Justice, for the good work you're doing. Kisii Court is now a 2-judge bench. A long time. We want to thank you so much for that. Asensemo yo mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati nigaeneke nwe asobwango na konyora obwene asenchire ndonge. The court in Kisii County are burdened with a large number of cases, many of which involve land dispute, family conflicts. These are matters that can often be resolved more quickly, effectively, and much lower cost through AGS.
omunachibi n'omunene Martha Koome ningaburia bakenya kubwaterana anene ase obotumiki bw'emitandao y'ekerero kugayana ebina ase enekia n'enchera eyemo y'ogokiania obokurumi. We realize that this is a shared responsibility and we have to work together to serve Kenyans who travel long distances to come to court. So that is why we have embraced technology and we are trying to help litigants to save time and money if they can embrace e-filing and also virtual courts and other technology that we have embraced, even to reduce the human interaction, where also when we reduce the human interaction, it reduces also the incidences of corruption. Kerubo Frida, Ensoko TV. Abasae bekiombe gia kazi mashinani ekio giachakiwa bwangoiga no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati ase ritukulia rero nigo baikira na sechiro ya Keumbu ase bagenderera nemirimo yabo yokwenekio bochenu ao ukwana negeteseni Ensoko TV nigo bateba buna gia kazi mashinani nigo kyabakonyire kwegendereria ase amagimabo. Abasae bekiombe gia kasi mashinani ekio giachakigwa bwangoiga no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati ase ritukulia rero nigo baikira na sechiro ya Keumbu ase bagendera nemirimo yabo yokwenekio bochenu ase chinsemo ao gokwana negetaseni Ensoko TV nigo bateba buna ekio gia kasi mashinani nigo kyabakonyire kwegendereria ase amagimabo. Asa Marieta le Kesoro ko isamo cyake kasi mashinani na Simbarati yakokonyire mucyeke mbugo yobundeta ontoroche muchiorabira banoiga namangana ali abantu bata ndune chibuni cha Simba ndoli guni ndune abantu bakasi mashinani na Simbarati Ingo ripoteria Ensoko TV kurua sechiro ya Keumbu ebunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii ninche Enoch Gichana Mosinto Onyambane. Gosko motwe omwancho muriria ekamatiria ekorigereria emeroberio yokubanya baria bane basiria magimabo asensemo ya Chinche ime ya Tonyaru ebunge ya Borabu county ya Nyamira nigo yasokire na koiraneria buya asabara ibaria babekiro koboko asogosire emeroberio yo asenkwana yomunyakirogo okora emeroberio yo niga enekirio umonyego yo kobarituko lya Ramisi asegeti kiaisicha abwase aenekirio botoire rukoba asomoyego yo nabo igo chinkwana achiokoremia chinkachiria chia banyagosira. Asa Marieta Nkuru Kevin atuye Nyabera ndete kumwakira His Excellence the Governor olire ahadi yo wakana jibiri chonsi cha mocheri ato ene chigari chugo cha kuimukia mebere imbaka aliegeti gensicha asa matanga gocha gokoreru na otebire nato natebire chigari gisanduki ne biri ya mocheri igobono ebesa yo mugavana yaikira asitori 140,000 inera alieteira na indo yikiranire tokumwakira mbia mono. Oyo kabere no mubunge okurukosero nere mbia mono na otoira 100,000 inero tomenterani tokorere budget yeyo no musikinya sato nere na toete chivesi chai chikoro 5,000 ndokweba kumwakira mbia mono na baraibande bali baliete chira uno mheshimiwa Mochenwa umheshimiwa Murara Kebaso umheshimiwa Nyarige no mheshimiwa Ngasi tafadhali na inwe contribution ino ntoyeganyete ende toroberia matanga aya toenia abaminto asenchererengia gokorere kene abantu abaminto basirete n'abantu chifamily cyabo kirenze sana babwate chi challenge financially kire kinene ekiagera no ene ndagera bakuri boni gateyo abana bari school abana abake just imagine bunalina abatebyo umuntu ogukunye cyo n'umuntu orenze sana umuntu oyu naindo le breadwinner ngatarasoka takonyora kiende akia baminto onya sama abera nali yogokonya chifamily gina cyabwente chikonyu kabisa oselinde mbabukerere no nyaba mu abo bayikire korara
iga abantu baminto bari mugocha gocha amatanga ayu inchu mumanyete nga igotoka bwata amatanga y'omorembe eking'encho n'amagombo erinde chifamilia echi chikonyo. n'omwemsi wewodi ekerenyo omusike Jeremia Ongaro nigairaneirie oroboti igoro y'obwagachi bwegeti ekenene kia manga ekio keirire gikakoera kakoerera ase aya igase ya assembly ya county ya Nyamira omugasorero nigatebire geti ekio nigokerochie koera kurendo omwemsi wewodi nigere atebire na nerebuya baire chingaki irio kunenkia aria arokorirwe asegeti ekyo nonye nabo omwemsi wewodi yerigo momoske Nyambega kisesa nigaborire nsemo yechigosori ye county ya Nyamira egoregeti ekyo erio egosira chigosori. And the statement which I'm responding, point 1A, what was the original construction period to complete Manga Stadium? On a speaker, it was quoted, it was 183,920,269.39. And the level of completion at this area, on a speaker, there are stages in which there was the area of perimeter wall, area of leveling of the ground, and the supply of water to that stadium to make it to a standard, Manga Stadium Pavilion, and even Manga football pitch and running track, that it has reached a point, it will be consumed very soon. Mr. Speaker, sir, what is the current position of this stadium? Much has been done, and whatever is going on, the report before me, and this way I'm happy that even Honorable Bwaya is admiring the work which is before him. Mr. Speaker, the work is in progress now. The sports promotion and areas where we have moved, there's work in progress of the stadium and pavilion, which is 80% done and almost 20% remaining to be complete. Mr. Speaker, 15% remaining for the pitch to be complete. Area of construction on how the water within the field is within the area of completion, the tracks within Sudan, and the water is shown to area it's flowing. Honorable Speaker, there is no VIP entrance, there is no exit in case of any stampede. So, Honorable Ongaro, I want to recommend through the Speaker that we need to visit the area to also ascertain the risk management which the minister has not answered in the statement, that are we ready to utilize the facility which has been there since 2014. I just wish to request the chairman for this committee of gender and sports, if they can reach out to even Shabana Football Club. Because, Mr. Speaker, this work is almost done. We've gone to our stadiums like Awendo, this is much better, so they can have a deal. They can come and play at our stadium in Manga. mwancho murigiriria tigatura nyoro mutimo komo keigo chiriboti ne chinyinge tubata so tukubwa rero asto sabanga togendale magega yo mutimo komo keigo. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rw'atamange Amayia n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena ishiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na iboletwe unango tebiwa tabona ibolu tukinde buya ngakina kinde buya
Ekerna chigo ke miaka sta ngachaka ndevelopo ngoira samagoro. Wani kamenya gutokanga na twali roba. Ona wacha gitego. Aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe. Twakirisimese namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichiobutindu. Onye kubwatari iborio obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yitu y'Ensoko TV. Twakirisimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucho monene o Nairobi. Ensoko TV oboroso womogusi. Eye n'Ensoko TV oboroso womogusi. Nenyo Eye n'Ensoko TV oboroso womogusi. mwachomuririe mbia mono ase okoremereria nende gusuka mutwe ase chiriboti chinde abamenyi kurwa se omuchie onyamira nigo bakwaneire igoro yobokoreri kurwa sabarai babo abo babegetabisi ase mirimo ao asigeka kimia kene ebono ase bali abasangire n'Ensoko TV nigo bakwanera igoro yechipara chinyagitari nabo iga masomo abo ase bono batebire nigo barachiko batuguta isiko bali emirimo yabo etari endonge ekero kyobochorio bonene buri bosio asamagenda ndoje nganarense nabo nturansire county yetu no ya Nyamira gogo chikwana no nyagitari ruguru gogo mugabana naronje dia mariogo lakini karakuwa iriro murwero rogo chiko origino ne riogo amana biri ko bora tocha sense mono na ase chibara akibara ndubwa chibara chisaligete sana buna bono bwansere barera ali nyango sobono kujumate bare mbe kabisa togwete mbura kara yatu
bono toroche nga twabachora tende miaka bono babeira ng'ende bono ntoroche gochiobochori bono toroche nga bansire kobanga nkwebuka boke barakake bono bono buna ntwa batugwaka chikura asabarai bono mono egento tugotaka tutware chibara chingiya tutware chisukuru chingiya asa abana bagosoma buya amariogo atoke chinyagitari batoroseri chipara buya babeke chistreet buya bono ebino ebinto tugotaka buna ntwa abana nchirinde bigotokonya twesi kwachumura buna chipara echio bono ase emiaka ene yaerire kurutochora abarai baito kurukere sector tofauti gochakera egavana gochanse chidraine chinchi ase county ete ya Nyamira chipara chisaregete buno yo mitata ya bepare ya shivering nyangoso egosoka uchingumbu alia ere pare mbesana bono ndurgo chikochora barai korengana nechibesa bagotwa chibesa yo chireta inu mwaka lakini bono ntumate na kitocho kokoro chori boito ande ntumate barai bono tocho chora bago chikotokorere gasi ngia ase county ete ya Nyamira ekarto koligere in terms of development ase miaka ene ekoera karon kuligereria buna baminto bakwane ro yechipara oiso kuligeria pikapiki yane ase ngweta bakana ikanyomba ina akong sana na akong mono para ntobugati chipara chinde chiabete getikare tegetiboria abantu bakolisia gonare goteba ng'a ama kora yabarai baito no ratokonire othe kuboria barai baito igangie ko ereko baraisi kotuma easi kuboria umuberekero umuntu akure lakini tiri ko baraisi kugora chi ambulance mubeke chinyagitari chi umuntu kare mochi murwana wancho muriria kuraswa kura chinsamo chetu cha gusi na ndibone gotukuigwa ayensingima asomorai wense o William Ruto o ariganirie abagaka kurwa Sech County ao imeye nyomba yoborai wense aigasomo cyo Nairobi umuyigo iyo ni goikeranigwa n'abarai bare ase serikali egati yabo murai bw'ekyama kya ODM Oburu Odinga umuwaziri bw'oburendi bw'ime umugabana bwe county ya Mombasa Abdul Swamad nabo igo muwaziri bwa amangana y'echinse chisiko Musalia Mudavadi enyumba y'oburai bwense ritkuria kaya kurwa chikaunti ao ase baumirana n'umurai bwense William Ruto gukwana ekerekyo umurai bwense nigo aenekeiria bagakabwo gochiagwa kanwa ase egasiengia bagokora buna enchire Eyemo yokubasegeta. Begin today, every village elder will receive a stipend. Hii sio bei ya uzalendo wenu. Uzalendo hauna bei. Hii ni ishara yetu kama serikali ya heshima ya taifa letu la Kenya kwenu na kutambua mchango wenu katika mambo ya uongozi ya taifa letu. Mugabana bwe county ya Mombasa Abdul Swamad otogirie umurai bwense ase egetambukirikyo kyo kwarigania abagaka ase nyumba y'oburai bwense. Itaingia katika historia, wewe ni rais wa kwanza ambaye umeweza kuweka hadhi ya hawa wazee wetu. Kwanza umechunga mila yetu sisi kama Waafrika ya kuwa tunaheshimu wazee wetu, umewaalika kwako nyumbani. Your Excellency, hawa wazee si wazee wa kawaida. Hawa wazee wakiregea nyumbani wao ni majaji. Wao wanaangalia sijui mambo ya ng'ombe, mambo ya watu wameoana, bibi na mume wanatesana, wao ndio wanakaa chini na kuweka watu pamoja. Umurai bw'ekyama kya ODM Oburu Odinga nigo airaribagerio na komochia bari bakwamereria eserikali ase atebire tibabwati kende gochia ase abakenya. We want to say that the president is trying his best, and the opposition should also try. They should also try to bring their own programs, what they want to do to the people. Would they have paid the village elders if they were in power?
I'm telling you no, they will not. Because we have been with governments, and those people who are there are our friends. We have worked with them, and we know their capacity. Chingakie chechio omwaziri woborendi boime yense Kipchumba Murkomen otebire abagaka bo nigo babwanete kubwateraniwa ase ewizara ya mang'ana yegekoro. Even though, Your Excellency, we have recognized our village administrators, there is our traditional council of elders or council of elders across the country, Njuri na wengine across the country. Your Excellency, ningependa kuomba Mheshimiwa Abdulsamad na Council of Governors tushirikiane pamoja ya kwamba those Council of Elders ambayo ni organized entities of communities ikuwe recognized by county government na wakuwe part of the support that is going to be given through the culture ministry and culture departments in the county government with the support of your administration at the national level. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase county ya Nairobi erietariane Linet Nyambane. Abo abaraibe binyoro kurasinsemo ao nigo banyarakoba bakogokiwa kegima no murobero yo bomuraibwense ase okubarigania ase egikaro kia enyumba y'obugambi eganga yokomera no kuiga no kobeka busio oburaibwe binyoro na kwenekia libagali ase amate gati abarai county ngambu yamono asoko baisiko yogoikea ase nyumba y'obugambi mamincha y'abarai bali baetire abo batale kugania abanainchi gotacha State House. Umetuleta karibu katika serikali yako kuu, sisi wazee wako wa mtaa, ukaona ni vyema kutualika ili tuje tusikie yale ambayo unatupangia. Bwana Mheshimiwa, nasema asante sana. All along, the presidency has been put in such a way that it is placed at a corner that some of us, and unfortunately my name is Wajiko, some of us, the Wajikos of this country, have never known what exactly the presidency is about. When I talk of the presidency, you know we know it. We have tested it in Nyeri, isn't it? But we have never been put into a situation that we are in today as elders. State House has always been a secured place for some status. Today it is not status that is here, it is the presidency where I belong. Sijawahi sikia ama ona raisi mwenye amefungua afisi yake ligurua ingie ndani akunywe chai akule ugali. Sijaiona. Ubarikiwe sana. Na ile vumbi Maguru alikuja nayo kwa ofisi yako na wakaiacha, usiichukulie tu hivyo hivyo, ni baraka wameacha kwa ofisi yako. Hata nikitoka hapa mimi nafikiri MCA nitaweka sel wote. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kututambua. Tulikuwa tukidharauliwa Mheshimiwa Rais pale vijijini, tunaambiwa wewe ni mzee kijiji, unaongea nini? Mheshimiwa Rais, mahali wewe umetutoa ni mbali sana Mheshimiwa Rais, na heko kwako Mheshimiwa Rais. Hii mazingara yenyewe imenibabaisha siku ya leo. Wacha tuseme ukweli Mheshimiwa Rais, ukifurahi unasema tu ukweli. Hao wazee kukuja hapa, tulikuwa tunasikianga community elders ndio wanaenda State House. Sasa wewe ukasema hapana, wacha wakuje village elders, wale wa chini. Sasa unaona wewe umebaliza. Asante Mheshimiwa Rais. Nabarai verombe ya linda mwananchi litukulia lero nigo baikabusio bweyabisi y'omuliki w'ebyama aseganga yokuliga kulikwa kobekyama asobo mubo bwa linda mwananchi buna balikwe ya linda mwananchi movement batebire babekire chinkwana chingiya gusebya chinkwana chingiya no muliki w'ekyama nabono nigo bakete koiranirwa
oroboti kurwase eabisiyo na sebatebire mbare no kwegena abuna mbachie koegwa erieterio ase koegwa kobabuna ekiama gietenenerete. Okay, good morning, ladies and gentlemen. Thank you very much for coming. As principals and members of Linda Mwananchi, we came here this morning to engage with the Registrar of Political Parties regarding the reservation and registration of our name, Linda Mwananchi Movement. You will recall that we had made an application for that name, and we received a letter declining the registration on account of public interest. So we came to engage with the registrar on the interpretation of the law, in particular Section 8 of the Political Parties Act. We must say that the registrar received us very well, and we have had very cordial and extensive discussions with him. There is no reason to refuse the registration of the name Linda Mwananchi Movement. And we have agreed that he will now review his decision, and before the end of the week, he will get back to us with his final decision on the matter. Thank you. Let me just assure the country that once we have that name, everything will fall in place within the required statutory timelines. We will get our name. We will get our name. Omwacho muriria no inoro mwere wechiriboti Ensa Eyemo ya bono butuko tugwati nenda sichiriboti chinda sobwagare abwekere yekire chinsa isato tosuka togendare ikiagarama no kwenyorera kirengana iriuganetie komanya na baria twabwaterana barabo omwacho muriria riteryane nkurukwanga erina mura.